Membro Parlamento Nacional Husu Emma Hotu prevene dengue, mas que laia subsídio linha frente hanesan COVID. Membro Comissão EFI, deputada Lúcia Taeki, Husu Cidadão Hotu, liliu parte relevante sira, hanesan Ministério Saúde, atu continue esforço de halo prevenção ba caso dengue ne behamate ona labarik quase tolo nulo. Representante povo ne hatete, mas que subsídio linha frente ba caso dengue laia, mebe precisa halo prevenção no da responsabilidade em hotunian, mebe Ministério Saúde precisa organiza o insa antecipa tamba caso dengue acontece cada tinang banhira tempo udan. Dengue laia linha frente, ni pessoal saúde ni serviço duni. E atuh ita hakotu dengue mos ba ita hot hotu. Ku inclui ita hus bairo, itania aldeia, itania suku, itania subdistritu e munisipu. E tamba sama ka ita kulia dihan COVID mak iha linya frente, e kazu dengue la iha linya frente. Mai be iha Ministeru Saudi, iha ekipa naran task force, mos atu basurtu dengue. Ida ne sir tenke tau atensau perhodi prevene. Ekipa ida ne tenke hatene dihan antis atu tama fulang nebemak atu dihan udang ona. Sir tenke ekipa ida ne tenke tau. Laos tamba be tenke iha linya frente mak tenke tau atas. Presidente Comissão EFI, Noé da Silva, Bucatuir, reconhece espaço no CAME Hospital Nacional Guido Valadares lá suficiente. Também é, Ministério da Saúde precisa resolver urgente, não é labela implica ba paciente sira. O Hospital Nacional de Vemaca lá seguro vai ter a paciente sira, então tem logo o uso da sira, para tu logo que está um espaço balo, buca está espaço balo, e ali outro para o exame que a bela acomoda e tem a paciente sira, que é o digno. Também labela está, foi lá essa miquerácia, que é a fiscalização e a terreno, dalam ia kama ida bela manai hat nai tolu maka baisa ya ba antai to usu para sira buka espasu ida para di bela tau ita ita ni yang sira ne fati sira di bemadi laos lai menus menus ma ke halos tamba ita hati na ta moras ni sa maka lo santo sira rega be fati sira ni bemang sa dana ita ni mak na be rega ni det mus menu wardo ki hade trua antau ekipa sira te ke are prioridad sira ni bemang sira tu tamaulu se itu hutu tu si darah hutu tu akar dia hutu fat de for example ya dili lara de tu hoy usu par hutu tu tengkar rega kira saone la impossible sira tu cobre hutu fat sira me maksir atu soluciona problema espaço ne Ministério Saúde o equipa plano se muda paciente balung ba fatin isolamento tasitolo no balung muda ona ba Centro Saúde Vera Cruz to iha lorong sia fulan fevereiro ne Timor-Leste registra caso dengue hamutu kerihun rua Husi número ne la barik nain ruanulu resin sia mak la convida. Fatima Pereira, Eliugayo, Yemen.